Bonsoir, merci de votre fidélité à Savannah TV. C'est l'heure du flash. Drame au détachement militaire de Gomboro dans la province du Sourou, région de la Boucle du Mouhoun. Selon des sources sécuritaires sur place, un soldat burkinabé a fait usage de son arme et a tiré mortellement sur son frère d'armes avant de se donner lui-même la mort par la suite. Une enquête a été ouverte pour élucider les circonstances de cet incident mortel au détachement militaire de Gomboro dans la Boucle du Mouhoun du Burkina Faso. On parle d'un autre drame sur un site d'orpaillage près de Gaoua, dans le sud-ouest. Il s'agit du site d'orpaillage du secteur 4 dans la commune de Gaoua. Selon des sources locales, le bilan de l'incident fait état de six morts. Cet incident intervient seulement une semaine après l'explosion d'un stock de dynamite dans une mine d'or artisanale dans la même région. Explosion qui avait fait plus de 60 morts. Cet éboulement vient ajouter au drame. Campagne de vaccination contre la rage lancée aujourd'hui même. C'est la campagne 2022. Le top départ vient d'être effectué à la direction provinciale des ressources animales du Houet dans la région des Hauts-Bassins. Cette direction provinciale est basée au secteur 12. La campagne va durer un mois et concerne les animaux de compagnie comme les chiens, les chats ainsi que les singes. Le Ghana a accueilli aujourd'hui les premiers étudiants venant d'Ukraine. Le plus premier groupe d'étudiants ghanéens évacués de l'Ukraine est arrivé aujourd'hui même à l'aéroport international de Kotoka à Accra, la capitale. Les Ghanéens ramenés au bercail sont au nombre de 17. Ils faisaient partie d'un groupe secouru dans les pays voisins de l'Ukraine par voie terrestre à la suite de la fermeture de l'espace aérien ukrainien depuis le début de l'invasion russe. Selon les autorités ghanéennes, ils sont plus de 400 étudiants ghanéens qui ont quitté l'Ukraine pour se rendre en Pologne, en Hongrie, en Roumanie, en Slovaquie et en République tchèque près de l'Ukraine. C'est désormais au cimetière municipal de Gounghin que repose le président du Conseil constitutionnel Kassoum Kambou, décédé il y a quelques jours. La dépouille du juge et président du Conseil constitutionnel Kassoum Kambou a été présentée peu avant, ce mardi matin donc, à la place de la nation de Ouagadougou pour un dernier hommage solennel. En marge de cette cérémonie, il a été élevé à la dignité d'officier de l'ordre des étalons par le président du Faso. L'ancien président du Conseil constitutionnel repose donc désormais au cimetière de Gounghin. C'est la fin de votre flash en français. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré. D pʋʋsa y fãa ne zabre Savan TV get baadã n kẽed kiba koɛɛsã pʋga n wilg yãmba tɩ yaa yel-wẽn kʋʋdga n maane Burkina Faso soda zaka sẽn be Gomboro, yaa province du Sourou, région de la Boucle du Mouhoun pʋg wotone tɩ yaa sodasa kiba kɩtba n tar sõn kibra wotone tɩ sodaaga yembre n yiis burã wotone n wẽ b soda taaga la b lebg n wẽg b menga yõore tɩ yella yaa lingr wʋsgo n kõ sodaasã taoor dãmb wotone n tɩ yɩɩda soda zak sẽn be Gomboro tɩ boond tɩ détachement militaire. Yaa rẽnda tɩ bũndgi tɩ vɩʋʋsgo n sɩng beene wotone n na yɩl n bãnge yaa bõe n wa n kɩt tɩ soda kãngã maane woto. D na n kẽnga Gaoua babga, région du Sud-Ouest, n wa n tɩ wilg yãmba tɩ sãnemã bulga yembre n sirg beene wotone tɩ yaa sababo tɩ sãnem tuudba bãmb b yoobe b maan kaalem kibara sẽn ta tõnd wotone wã wingame tɩ yaa Gaoua commune pʋg menga la yella sẽn maana n pa yɩɩde rasmã wãneme yel-wẽn kʋʋdga n maane n pa zãb ne beene wotone rat n yetɩ Gomblora commune pʋga sãnem tuudba zĩig n be beene wã yaa fara we wa n da pusg beene wotone tɩ sababo tɩ sãnem tuudba n doglg bãmb pisoobo wotone n maana kaalem wakat kãnga tɩ ket n yaa sũ-sãamse n kõ tẽngã rãmb fãa. Ba gẽnda bãaga wotone wã kɩtame tɩ b maande bogbo bogba tẽngã taoor dãmba kõn sore t'a sɩnge rũnnã yibeoogã wotone Bobo Dioulasso sak 14 pʋga sak ning n boond tɩ yẽneta wã wingame tɩ yaa baase yaa yũusi leb n yaa wãamse la b na n vʋd wotone n bogba n na yɩla tɩ b ra wa sẽege wa ba gẽemda bãagɛ wotone tẽngã tɩ yaa bãaga n pa tar tɩɩm a sã n dũng ned n sɛ tɩ lebg yelle leb n yaa kũumã n pɔgd mosã. D na n kẽnga Gãna n tɩ wilg yãmba tɩ kom-bi-biis sẽn yaa Gãna karen-bi-bɛda n da be Ukraine soolem wã Ukraine me la sẽn wɩng rasem a yiiba Risi wẽeba poorã b siga Akra sẽn yaa Gãna na tẽngã wotone wilgame tɩ yaa tẽngã taoor dãmba n maan n modgre n na yel n dɩk nin-bãmba rãmba bãmb 16 wã n wa sik b ba yirã tɩ ba leeb sẽn da kẽng koreng weoogã tẽn-kãng sẽn yaa Ukraine na a wɩngame la Gãna tẽngã taoor dãmbã wilgame tɩ nan pa sɛ tɩ bale étudiant rãmba sẽn be beene tɩ bãmb dat tɩ b lebg n wa wotone b sõora taa kobs naase la rũnã rũnã wã pa be Ukraine pʋgẽ wã tɩ b zoeeme n be tẽn-taase wa Pologne, Hongrie, Roumanie, Slovaquie ne République tchèque. Yaa rũnnã la b solge tẽn-ku gũudba n boond tɩ Conseil constitutionnel la taoor soaba Kassoum Kambou tɩ yaa gongẽ yaadẽ wã tao tɩ b solg b zaabrã wotone wã b reng n kẽnga ne ba Place de la Nation tɩ nebã na n tẽege b sẽn tʋm sõma n kõ Burkina Faso. Yaa zĩ-kãnga la tẽngã taoor soaba lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo sabab yĩnga b rɩke waoor kũuni n boond tɩ officier de l'ordre de l'étalon a waoor kũuni n taas nin-kãngã soab wotone b kaalmã poore wingame tɩ b nafa Burkina Faso tɩ wa seke tẽngã taoor dãmb fãa na tẽeg b yelle dẽnda Kassoum Kambou yaa gongẽ yaadẽ wã la b gãnegba. D pʋʋs la barka gesõng la y kell sõngo Savane TV wã na leb n kõd wakat tɩ d leb n paam taaba.